Hi guys, welcome to my channel. Jadi, hari ini kita itu akan bahas kasus yang paling banyak ditanyakan di DM Instagram aku ya. Oh ya, bagi kalian yang belum tahu Instagram aku, kalian bisa follow Instagram aku @ramafebriantowibowo. Nanti, apabila kalian mau berkonsultasi dengan aku atau mau tanya kasus, mau tanya masalah, mau cerita permasalahan kalian, kalian bisa langsung DM Instagram aku aja ya guys. Nanti sebisa mungkin pasti aku bales. Jadi, kasus yang paling banyak ditanyakan di DM Instagram aku itu bercerita tentang pelakor guys. Jadi banyak sekali yang tanya ke aku tentang pelakor ini. Nah, mulai dari orang yang menikah itu baru 2 tahun, 5 tahun, bahkan ada yang puluhan tahun pun juga rumah tangganya ini hancur kena pelakor ini. Nah, hari ini kita akan bahas kasus mengenai pelakor ya guys. Nah, ini tapi aku pilih kasus aja yang mau kita bahas dan menurut aku ini paling menarik. Jadi kayak gini guys ceritanya. Selamat malam Pak, perkenalkan saya. Sorry ya guys, ini aku sensor soalnya di dalam dunia lawyer itu kita harus menjaga privasi klien. Jadi ya kita sebut aja si A. Saya mau konsultasi mengenai masalah saya, apakah boleh? Terima kasih sebelumnya Pak. Malam Mbak, silakan ceritakan permasalahannya ya. Jadi gini Pak, saya sudah menikah dengan suami selama 7 tahun dan sudah mempunyai 1 anak. Tetapi dalam 2 tahun terakhir ini sikap suami saya berubah. Terkadang juga tidak pulang ke rumah, melainkan tidur di rumah pacarnya Pak. Ini bukti chat saya sama pelakor itu Pak. Jadi si A ini ngirimin aku bukti WA chatnya dia sama si pelakor itu guys. Jadi kayak gini bukti WA nya. Laki gue di rumah lu. Terus si pelakor itu jawab, iya nih, dari tadi nempel mulu. Kata X. Oh mungkin kata X itu katanya guys. Jadi ada sebagian orang yang bilang X itu nya kalau di WA. Jadi katanya lebih nyaman sama gue. Cos lu kalau tidur ngorok. Oh oke. Jadi suaminya ini nggak betah guys, gara-gara istrinya tidurnya katanya ngorok. Apa pelakor bisa dipenjara Pak? Oke, jadi kita akan bahas ya guys, apa pelakor itu bisa dipenjara. Jadi guys, di negara kita Indonesia ini memang belum ada hukum khusus itu yang mengatur tentang pelakor. Jadi kalau pelakor itu cuman sekedar jalan bareng, hangout bareng, keluar makan bareng itu sama suami kalian, nah pelakor ini tuh nggak bisa guys dipenjara atau dipidanakan. Nah tapi kalian bisa guys untuk memenjarakan pelakor ini. Tapi kalian itu harus mempunyai bukti yang kuat kalau pelakor ini sudah bobok bareng sama suami kalian. Jadi catat ya guys, kalian harus mempunyai bukti yang kuat kalau pelakor ini itu sudah bobok bareng sama suami kalian. Nah, kalau kalian sudah punya bukti itu, kalian itu bisa guys untuk memenjarakan pelakor itu dengan pasal perzinahan. Tapi guys, di pasal perzinahan itu nanti yang kena itu 2. Suami kalian juga bisa dipenjara, sama si pelakor ini yang dipenjara. Jadi seperti itu ya guys, pembahasan kita tentang pelakor untuk hari ini. Apabila kalian suka ini sama video ini, kalian bisa like, subscribe, terus kalian juga bisa share video ini mungkin ke teman-teman atau ke saudara kalian yang membutuhkan. Terus kalian juga bisa komen di bawah ini ya. Oke, thank you ya guys. See you di next video berikutnya. Bye.